Tunin kangkar khat chu achai kit tan. Kangkar hi tuta a chu achai ahin. Video kan lahpi ahi. Aboi ijat man ho ham chi. 4000. 4000 man hi chu. Aman toh te dingin athil chu ve uvin lang itobang ham. Le. Hoi hinam, ipi ti ham. Akhui hah tho di hi la boi. Chi, akhui hah hi chu a. Ipi ham, simple hiche pa hi na hi a. Hiche pa hi Daniel ai vanga hi khatvei a kakhui chai hi chu a. Khatvei a kikhui chai. Khatvei a kabol thei, athoh ma kabol na. Hiche vang hi athoh ma hi thei lou chu a. Hiche khui masat ding. Design hi iche doh phat le hiche hi tu ding na. Ni vei. Ni vei na. Abana hiche hi kitu kit thum vei na. Hiche hi overlock bol kit ding. Overlock kibol kit hi chu. Overlock ibol chai a chu hiche butterfly hi kitu kit na. Hiche. Butterfly chu vei a na chi sa ham. Hiche hi akiche na cutting ting lai a bon a kihap ni a na. 20 val chu hi di a. 20 val chu hi di. Piece jat jat ham vang chu kahe te he. 20 val hi. Hiche vang hi phat khat ho toh te dinga phat lut val chu. Khat ho ni ni a kajo le chi ni thum hi chu. Ni khat na kihih jeng na, akhui hah dan chu. Le akhui hah dan chu itira na aman chu rakhat beh kal le kilo va ipi ti dan. Ole, masanga nom sa rate ei a chu. Masanga nom sa rate hi ja chu na. In jong phat ne, phat lut ne tiang chu aman se sang thei jong hilou na. Chu ei vang a tua hi, hiche pa hi kimu jou hi in na. Hiche pa hi tua hi order hi kahou chu, hiche hi order kahou ei vang a. Tua hiche hi kimu lou purple khat um in na. Hi jo aman kal vang kal hin tua order ho vang hi 4000 rate na kapeh le na. Kit langa vang ho tham khat kal di ta chu. Kal sah lou le. Aphat lang sot lut val. Heno. Hiche a rate hoi na sa na. Hoi e. Hoi kasa e ken. Aman. Aman akal lou la hui te ya, abe se ti vangin. Kadei ke. Chi nangni kikhai ho khu hi ya na. Nangni a ding jong. Henu le pa ho hiche color hi lou cha. A design kibang a hiche purple pa ho um na. Hiche ho hiche. Tua hi jinga khat pat pai di hi a hiche pa hi na. Alai a khat hi overlock na bol a. Anoi teni a hi ribbon na pan na. Chi overlock ribbon kitu na anoi a hi. Chi pa hi overlock kibol lou. Hiche overlock ibol a le hoi lou chu design pa hi na. Oh. Chi hi khat hi. Hiche vang hi bol tete ngai. Chi vang ribbon kitu kit na. Khat pa ho overlock ibol a le hoi lou ding tina chu na. Ai ta ko lha dia um ding. Lha dia um. Ai le, chu order hi chu na na khui hi. Lang khat chu hiche phung kara ro, um chan dan chu. Achung chu. Alin tama na. 6 by 7 an ti chu la. Amo se sa kikhui. 6 by 7 ai le. Atia chu nangin um chan dan chu, hijat na hitia nan ti ding ti ho na seipeh an ti ho na. Kasei lou ama 6 by 7. Amo sei sa chu kikhui. 6 by 7 ti ja vang chu kihap ta lou chu. 6 by 6 half ho vang chu kihap ji hi a na. Chi vang hi kahap lou ba. 6 by 7 chan a chu ka. Acha. Ahoi le in. A frame hi kin hi a na. A frame chu kihap ni a na ho he ta. Chama vet ding a vang chu na. Ahoi mo hi. Ama hi design hi alui dan ham. Ningkum langa alui ti le tia chi akum sima chi jeng chu chi design hi na. Mi na dei dei jeng. Ningkum a hiche design hi kiha khui na. Tukum a hiche order tam chu. Chi design. Hiche ho khui hi, hiche vang hi athah toh kilou vin na. Chan dan chu kati. Hiche hi design dan hi alui jep toh kilou va le na. Kati hin. Kot ijat ham? Kot li. Kot li. Kot li. Video ibol pa vang chu hilou ya ni ijat na khui ham tu chu ngai nom tah na khui hin na. Hiche vang hi kin toh ipi toh hung tam in na hiche khui chung hin. Ni thum ai chu, ani a hi sim ding a ni thum lhing lou chu ni. Ka toh dan hi ka vet le na. Ka bang hi ji chu la. Jingkah le ka pot le pung 10 lang, pung 8 lang, pung 10 lang a kipat le nilhah pung 3 ma i pot kit le ta chu na. Nikhat ni jong chu heo ho toh i potdoh ni jong chu, vata kikhui talou chu, jing kache chai a na. Ni thum lhing lou ti di sa. Akhui gun le chu nipi. Akikhui gun a le nikhat le keh ho ni, ni ni ho a chu ni ho chun kijou ta ta na. Ke, hoi ta ang kikhui lou. Chi hi phatah tah a khui jong hilou pi a. Vah le na, hoi lang lang a kin. Bazar phah lou kho ti hon. Kot li mama hin na. Chule lin jong alin in ama hi. Ahoimo poi lhep tong a boi. Lhep jing ta. Agih dan chu. Ai, gih dan chu na. Atepi hin, amonu khui e ya he, amo dei dei ham na kai hin. Hoi e ti ti jeng ta. Ken, ama pon khon lai a, ama pon khon. Ahoi e, hoi e kati dan a. Kakhui lou se hoi sa. Kan min sa pi pu khon chi chi jong le. Kanu khon hi hoi pen e ati le. Anu mi sa langa nu in. Hi le ta na ti chu ne a phat kiphat se hon ta tan ka nui ja ta ka gel doh le ka nui ja ji na lai. Ka pon khon a dei ji dan dan te kini. Ata la. I mit khu mu ta lou a. Pon khon khon ma la. Ai ti ro ki ta ai. Tuni chu plastic cho ding ka ikin. Chu plastic cho ding kisei sei ko. Tampi lhep hu kicho. Jing le cho le cho le khat. KG na. Tuni le mi cho na chu um hi chu. Ka he hi chu ne. Kicho ding na kikoi le chu. Packet khat na. Na koi ta nge na o. Koi a phat jo sa chu chi chu na ding chu ti kihol hol la. Hichi jong hi achun na thei hilou. A kichop to, to ve ta. Ni hoi lou chu chu a chun le. Ana boi chi khat, ka che sa ho chu chu na. Kan kiche de he na. Ana boi. I mut ban su nai lou. Hichi jong chu che ban chu ipi tia rule khat chu ta hi tong ham o. A phunga na che di chu la, kei che lou to, che to. I khat na he. Reject uma kikhit tho na he ta. Company a kikhit tho. Ha khat chu, i khat na ding a pang tho tho na hi di. A pen nom tho tho. Pen na chu um e, i khat na pang di ta chu. Kangkal chu i ve tauvin. Amsan nan chu ahoi e, ahoi poi na. Apha na hi aman to te dingin 4000 ahi. Aman to hin. Te ding chun apha nai na ti vam, ipi ti ham ti ho jong hin hetsah un lang. Henge heno. Abana dinga, hiche abana dinga na che got tam. Abana dinga che pai dinga hitan. Tuni kangkal 4000 man chu. Akiman e, akiman poi ahi ti e ti comment a kiheto tau tin. Alhung kia na vet jeh in kipa thu kan sei lhon in. Damsel a i kimu kit kah lai seuvin na bonchauvin. Suntin chibai le jantin mangpha. Mangpha.